Guys, bopang mani ani life ni best moment humano. Asuke kapang khasrango, asuke tongthogo. Tamone sanai guys, ani je fling. Tamone sanai kapang khasrangai phayo. Asike tongthogo guys. Ani life ni ekebare best moment humano best guys. Tabok ani rangsang no ang bahamani bagai. Ang bopang mani ba. Asuke naina musung mani, asuke naina musung mani. Belai no excited ongbai tongo. Sukang go ni rangsang mana nong mani sukke bekas rangai tong thong mani tamane sana guys abo cycle paye guys sukke tong thong mani sukke khas rang mani up ojrano kodin pogoi maglag lag mau sangsane joto tong thok tai cha thok joto no pogoi sukke tong thong mani ang tine boma tai bo phangoi sukke kopal kahamani wan joto boma tai joto bo phani thani omahe jura kodin pongnane joraya China bamai tongnani mangsi musung siyo bamai tongnani naithok sangsar phai sabai mani asokke kha gam ongja ha mela tongthoha guys thank you guys tini bagai sungna jotono hambai